Bore da i chi gyd. O dweded pawb am rin y gwaed, maddeuant llawn, maddeuant rhad. Dim achwyn mwy, ond canu am glwy calfaria fryn. Gyfellion daethom ynghyd ar y dydd yma, dydd Gwener y Groglith, i gofio am yr hyn a ddigwyddodd ar Golgotha, ar y groes troston ni, do fe groes hoelwyd Crist. Ac fel galwad i addoli, dwi am ddarllian y rhai sydd mewn... Chi'n gallu symud ymlaen. Ond ni wedi mynd rhy bell. Ond gadwch i ni i chi gydadrodd yr hyn sydd mewn bold, o reit? Rydym wedi dod ynghyd yng nghysgod y groes i lonyddwch y dydd sanctaidd hwn, i gofio'n dyner cariad Crist a dyfnder cariad Crist, i ddioddefaint a'i aberth. Down gyda chalon drom o gydnabod dyfnder y foment hon, wedi'n syfrdanu gan ddirgelwch ei ras. Ar y dydd hwn, pylodd goleini'r byd, trywanwyd mab Duw dros ein camweddau, clwyfwyd ef mwyn dod ag iachad. Down i wylo i ryfeddu ac i addoli'r oen a lawryd. Nesawn mewn parch ag ofn, mewn parch a diolchgarwch, oherwydd trwy ei glwyfau cafwyd iachad. Yn Crist groeshoeliedig, ein hachubwr a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Mae ganwn ni yn hemyn gyntaf, sef 490, draw ymhell mewn gwyrddlas fryn, tu faes i fur y dref, lle arhoelwyd Iesu anwyl gynt o'i fodd i'n dwyn i'r nef. 490.
Wel, yn dilyn profiad ar yr uwch ystafell neithiwr, daethom o amgylch y bwrdd swpar olaf. Ac mae'r bara a'r gwin yn dal yma a'r ddesgyl a'r dŵr sydd yn atgoffa ni o Iesu'n golchi traed y disgyblion. Ac o amgylch y bwrdd yma, o'r cymeriadau'r Pasg i gyd o amgylch yn doedd. Ond erbyn i Grist gael ei groeshoelio, roedd rhan fwyaf o bobl oedd o amgylch y bwrdd yna wedi diflannu. Wedi mynd, wedi rhedeg i ffwrdd mewn ofn. Ond mi oedd yna rhai dal wrth y groes. A'r dair Mair oedd wrth y groes wrth gwrs. Mair mam Iesu, Mair Magdalen a Mair Graig Clopas. Ac mae'r darlleniad yma o Ioan 19 yn dweud wrthyn ni am y dair ferch hynny, dair wraig hynny oedd wrth y groes. Felly dwi am ddarllen adnodau 16 i 27 sydd yn nodi croeshoeliad Iesu. Yn y diwedd dyma Pilat yn gadael iddyn nhw gael ei ffordd ac yn rhoi Iesu i'w groeshoelio. Felly aeth y milwyr ag Iesu i ffwrdd, aeth allan yn cario ei groes i'r lle sy'n cael ei alw yn lle y benglog, Golgotha yn yr Hebraeg. Yna dyma nhw'n hoelio Iesu ar groes a dau arall hefyd, un bob ochr iddo a Iesu yn y canol. Trefnodd Pilat fod arwydd yn cael ei rwymo ar ei groes yn dweud Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Gwelodd llawer o Iddewon yr arwydd yma am fod y lle y cafodd Iesu groeshoelio'n agos i'r ddinas. Roedd yr arwydd mewn tair iaith, Hebraeg, Lladin a Groeg. Aeth y prif offeiriad at Pilat i gwyno, dyle ti ddim ysgrifennu brenin yr Iddewon, ond yn hytrach fod y dyn yna'n hawlio mai fe oedd brenin yr Iddewon. Atebodd Pilat, dwi wedi ysgrifennu, a dyna ddiwadd ar y mater. Pan wnaeth y milwyr groeshoelio Iesu, dyma nhw'n cymryd i ddillad a'i rhannu rhwng y pedwar ohonyn nhw. Ond roedd ei grys yn un darn o frethyn o'r top i'r gwaelod. Felly dyma nhw'n dweud, ddylen ni ddim rhwygo hwn, gadwch i ni damblo amdano. Digwyddodd hyn mwyn i'r sgrifau sanctaidd ddod yn wir. Maen nhw wedi rhannu fynilliad rhyngddyn nhw a gamblo am fy nghrys. Dyna'n union wnaeth y milwyr. Roedd mam Iesu yn sefyll wrth ymyl ei groes, a'i fodryb hefyd, a Mair Graig Clopas a Mair Magdalen. A pan welodd Iesu ei fam yn sefyll yno, a'r disgybl oedd yn Iesu'n ei garu yn sefyll gyda hi, meddai wrth ei fam, mam annwyl, cymer fel mab i ti. Ac wrth y disgybl, gofala amdani hi, fel petai'n fam i ti. Felly o hyn ymlaen, aeth mam Iesu i fyw gyda'r disgybl hwnnw. Diolch i Dduw am Iair ar yn cyfar ni y bore yma. Ond dydd Gwener y Groglith, ynde. Rydyn ni'n cofio diwrnod yma fel diwrnod tywyll, diwrnod pan fu farw Iesu ar y groes. Yn ddiwrnod o ofid, yn dydi? Yn ddiwrnod o boen, o unigrwydd. Siwr bod Iesu di teimlo rhyw unigrwydd wrth i'r disgyblion i gyd i adael o. Yn cafodd Iesu hefyd i fradychu yndo, i arestio, ei guro, ac yn y diwedd ei groeshoelio.
A pan ddaeth y foment fwyaf tywyll honno, roedd yr rhan fwyaf o bobl wedi diflannu. Disgyblion wedi ffoi mewn ofn, roedd y torfeidd wedi distewi. Ac roedd hyd yn oed yr awyr wedi tywyllu. Ond nid pawb sydd wedi gadael nac i. Wrth droed y groes roedd tair wraig yn sefyll. Mair mam Iesu, Mair Magdalen a Mair graig Clopas. Dwi'n siŵr mae yna lun ohonyn nhw'n fan hyn, na ni. Roedd eu presenoldeb nhw yn dawel, dyn nhw'n deud dim wrth y groes. Ond mae presenoldeb tawel nhw yn bwerus. Does dim tystiolaeth iddyn nhw ddeud llawer, ond roedden nhw'n sefyll yno. Heb redeg i ffwrdd, ac mae hynny'n siarad cyfrola yn dydy. Ac ydych chi'n edrych ar bob un ohonyn nhw a dysgu gan pob un ohonyn nhw. Y cyntaf ydy Mair mam Iesu. Mae hwn yn gariad sydd yn aros i'r diwedd. Yn gariad sydd yn aros i'r diwedd. Oedd Mair yno gyda Iesu drwy gydol ei weinidogaeth o, drwy gydol ei fywyd o. Yr un a roedd genedigaeth Iesu, hi oedd yno pan yn blentyn yn ei arwain o. Dych chi'n cofio y geiriau Simeon i Mair yn Lyc 2:35. Dyna be mae'n ddeud. Bydd y plentyn yma yn achos cwymp i lawar yn Israel ac yn fendith i eraill. Bydd yn rhybydd sy'n cael ei wrthod, a bydd yr hyn yma pobl yn ei feddwl go iawn yn dod i'r golwg. A bydd ei dithau, medda fo wrth Mair, a bydd ei dithau yn dioddaf hefyd, fel petai cleddyf yn trywanu dy enaid. Meddyliwch gorfod cario hwnna gyda chi drwy gydol gweinidogaeth Iesu, drwy gydol bywyd Iesu. Roedd Simeon wedi deud hynny wrth Mair y fam. Ac wrth gwrs ar y dydd yma hynny'n digwydd ynddo. Ar ddydd Gwener y Gloglydd, mae'r cleddyf hwnnw'n treiddio i'w chalon hi. A Mair yn sefyll yno'n gwylio ei mab yn marw. Dim yn deud dim yn protestio, ond dydy hi ddim yn troi chefn chwaith. Mae hi'n aros. A dyna be mae cariad yn ei wneud. Mae'n aros hyd yn oed pan fydd pob rhan ohona ni isio rhedeg i ffwrdd. Pan fydd poen, pan fydd collad, pan fydd dryswch, mae gwir gariad yn aros. A weithiau yn bywydau ni'na hefyd, weithiau does dim atebion, nid oes geiriau sy'n gwneud synwyr, ond gallwn ni aros gyda rhai sydd yn dioddaf. A da ni'n tystio i hynny gyda'r ffordd da ni'n casglu at bobl Myanmar ar hyn o bryd. Yn dydyn, da ni'n aros gyda rhai sydd yn dioddaf. Da ni'n gwneud hynny hefyd yn bersonol drwy bobl ydyn ni'n nabod sydd yn mynd drwy gyfnodau anodd. Ia, gallwn ni sefyll gyda rhai sydd mewn poen. Gallwn ni sefyll gyda Iesu. Felly mae Mair yn dysgu ni peidiwch â throi ffwrdd pan fydd y ffordd yn anodd. Cariad sy'n aros yw cariad, yw'r gwir cariad ynddo. Gyna Mair Magdalen, cariad sy'n cofio ac sydd yn ddiolchgar yw'r cariad yma. Roedd ei bywyd hi wedi chwalu cyn iddi gyfarfod a Iesu yn doedd. A mae'r Beibl yn deud fod Iesu wedi ei hiachau hi o 7 o cythreiliad. 7 ynddo. Ac roedd hi'n fenyw oedd wedi dioddaf yn byw mewn tywyllwch. Ond fe gwaredwyd hi, fe welodd Iesu rhywbeth ynddi hi.
Ac mi welodd hi ac mi brofodd hi gariad Iesu yn ôl. Cafodd ei bywyd yn ôl yn do. Ac pam ddaeth di Gwener y Groglith, nid oedd hi'n mynd i droi chefn ar Iesu, roedd hi'n cofio yn doedd. Roedd hi'n gwybod beth roedd Iesu wedi ei wneud drosti hi. Roedd ei chariad yn deillio o'r diolchgarwch hwnnw. Roedd hi'n sefyll wrth y groes, nid oherwydd ei bod hi'n deall popeth, ac mae yna lot o hynny wedi digwydd yn ystod yr wythnos yma, bod ei disgyblion ddim wedi deall popeth felly. Ond roedd hi'n deall un peth, sef y cariad oedd gan Iesu teg ati. Mae Mair Magdalen yn dysgu ni felly, pidiwch ag anghofio'r hyn mae Duw wedi wneud yn bywydau ni. Pan fyddwn ni'n cofio ei drigaredd, ei faddeuant, ei gariad, byddwn ni'n sefyll gydag ef, hyd yn oed pan fydd y byd yn torri ac yn chwalu felly. Ac yna Mair Gwraig Clopas. Da ni'n gwybod lot amdan y wraig yma. Ond un peth da ni yn gallu ddeud amdani ydy bod hi'n dangos cariad sydd yn ffyddlon ond yn ddistaw. Reit, yn ffyddlon ond yn ddistaw. Mae Gwraig Clopas, dyma'r drydedd ferch felly. A mae'n hawdd iawn anwybyddu neu peidio sôn amdani oherwydd nad dim yn cael moment dramatig iawn yn yn ysgrythyra ni. Does gen i hym, fel taswn ni'n deud, storyline fel Mair Mam Iesu ag Mair Magdalen. Ond nad oes gen i eiriau, mae gweithredoedd hi yn fawr. Arwydd mae hi'n tystio i'r hyn ma'n ei gweld. Chi'n gwybod, yn yr un peth rydyn ni'n gwybod ydy roedd hi yno. Ac mae hynny'n golygu popeth. A weithiau mae'r ffydd fwyaf dwfn yn cael ei mynegu nid trwy eiriau neu weithredoedd mawr, ond drwy fod yn bresennol ac yn ffyddlon. Mae'n sefyll yno'n dawel, yn barchus, yn ffyddlon. A mae'n ein hatgoffa ni nad oes rhaid i bawb fod yn amlwg, reit? I fod yn agos at Iesu. Mae gan Dduw le arbennig yn ei galon i'r rhai sy'n dangos ei cariad trwy fod yno, trwy fod yn bresennol. Ac felly mae Mair Clopas yn dysgu bod ffyddlonrwydd distaw yn un o'r rhoddion mwyaf gwerthfawr gan Dduw. Ac felly dyna'r dair wraig. Cariad sydd yn aros, cariad sy'n cofio, cariad sydd yn ffyddlon. Mae'n atgoffa ni nad ydy geiriau mawr, nid geiriau mawr sy'n dangos cariad at Iesu, ond parodrwydd i aros gydag ef, hyd yn oed wrth y groes. Ia, dyna da ni'n wneud y bore yma hefyd, i ddod yn bresennol ynde. I ddod yn bresennol wrth y groes, ac i fod yn dystion i'r hyn mae Iesu wedi wneud drosta ni. Nes i ddangos fideo ddoe neithiwr felly. The Prayer. Chi wedi clywed y gan The Prayer, ond Pian Tel sy'n canu'r gan yma ar y delyn a'r piano. Fyna rhai'n deithio fi ddoe, ddyle ti ddangos hwn fori. So dwi'n di ymddiheiriadau rhai sydd wedi weld yn barod, ond mae o'n darlunio bywyd Iesu o'i gychwyniad i'r diwedd gyda'r gan The Prayer. Felly na ni wrando a gwylio y fideo yma.
Wrth i ni nesáu at fwrdd Cymyn, gadwch i ni ganu hem yr hif 537, 537, ar y groes waredwr dynion, drosom ni, bios di, collais dy waed dy galon. Ac yn y blaen 537.
wrth i ni ddod o amgylch y bwrdd i gofio aberth Crist trosta ni, yn cael yn atgoffa yn dydan o'r swper olaf hynny, Iesu gyda ei ddisgyblion. Ac fel mae'n arferol gyda ni, mi rydyn ni'n cofio am deulu poen a galar wrth y bwrdd. Ac yn cofio rhai sydd yn yr ysbyty ac wedi bod yn yr ysbyty, a neu sydd yn wael ar hyn o bryd. Gydal i gofio am David Lloyd sydd yn parhau yn yr ysbyty, ac wrth gwrs am Hywel Wyn Richards sydd adraf bellach, ac yn falch bod Hywel wedi gallu ymuno gyda ni ar Zoom y bore yma. Da ni yn dymuno bendith Duw ar David a Hywel gan dymuno gwellad buan i chi. Mi ddwedodd Iesu, dewch ata i bawb sydd yn flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda i o'r ffwystra i chi. Dwi am ddarllen yr hyn sy'n cael ei osod yn yr Efengyl yn ôl Mathew ac i benod 27. Ac wrth iddynt fwyta, cymerodd Iesu fara, ac wedi bendithio, fe'i torodd a'i roi i'w ddisgyblion. Mi ddywedodd o, cymrwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan, ac wedi iddo ddiolch, fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Rwy'n dweud wrthych nad yfaf o hyn allan o hwn, ffrwyth yr wynwydden, hyd y dydd hwnnw pan yfaf ef yn newydd gyda chwi yn heyrnas fy nhad. Ac wedi iddynt ganu emyn eithant allan i fynydd yr olewydd. Mae croeso i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd ef. Ac mi fyddai yn dod ar bara o gwmpas, gai ofyn i chi i gymryd darn ohono ac i fwyta'r bara hynny yn eich amser eich hun. Ac wedi i ni gyd fwyta o'r bara, mi fyddai wedyn yn dod ar gwin o gwmpas. Yr arglwydd Iesu ddywedodd, my fi yw bara'r bywyd. Yn yr un modd hefyd fyddai'n mynd â cwpan o win o gwmpas ac ei ofyn i chi yfed y gwin yn eich amser eich hun. Iesu ddywedodd, my fi yw'r gwir wynwydden.
Diolch i ti, Nefel Dad, ar ddydd Gwener y Groglith. Mi'n porthi am bwydo fel aelodau o gorff ysbrydol Crist, yn cadarnhau yn sicrwydd diwirionedd yr Efengil. Anfon ni allan i fyw yn ôl dewyllus di, gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadwch i ni ganu ein hemyn olaf, sef emyn rhif 497. 497. Fenaid gwel i Gethsemane, edrwch ar dybrynwr mawr, yn y ring ar ymdrech meddwl, chwys a gwaed yn llifo i lawr. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed. Ac yn y blaen, 497. Pan grymodd Iesu i ben wrth farw yn ein lle, a gorodd ffordd pan rwygai'r llen i bir drigfannau'r ne. A gras yn Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda chwi o'i.